Mariah Carey dijo no conocer a Demi Lovato, pero insinuó que era una cobarde. Y Paris Hilton arremetió contra la cantante diciendo que debe ser bastante difícil para ella no ser como Taylor Swift o Selena Gomez. Estas son algunas de las celebridades que se han descargado con Demi Lovato. Mariah Carey. Después de la polémica que desataron las declaraciones de Mariah en las que decía no saber quién era J-Lo, Demi opinó al respecto y declaró: Mariah es una leyenda, tiene mucho talento, pero siempre está metiéndose con otras personas. Lo que ha dicho sobre Jennifer es muy mezquino. Además, en otro comentario agregó: esa mujer es cruel sin motivo aparente. ¿Tiene mucho talento? Sí. ¿Casi sobrehumano? Posiblemente. ¿Es una maleducada sin razón alguna? Sin dudas. A Mariah le preguntaron qué opinaba de estas críticas y dijo que tampoco tenía idea quién era Demi, pero le mandó un contundente mensaje. She should come up, introduce herself to me, say here's my opinion, what do you think about it? That's how you handle okay? Nicki Minaj. Si bien Nicki nunca reconoció tener algo en contra de Demi, una imagen o más bien un post de Instagram dice más que mil palabras. Todo ocurrió en la Met Gala 2016, donde tanto Nicki como Demi fueron vestidas de mosquino por el diseñador Jeremy Scott. Es por esto que los tres posaron juntos en la alfombra roja y Nicki compartió la imagen en su Instagram etiquetando a Mosquino y a Jeremy, pero ni siquiera mencionó a Demi. Lovato le echó más leña al fuego cuando subió a Snapchat una fotografía suya con el texto: cuando no te mencionan en un post, pero no le hiciste nada a esa persona. Esto, sumado a otra fotografía en la que Nicki mira con una expresión de disgusto a Demi, hacen pensar que no es para nada de su agrado. Paris Hilton. El bloguero y Demi tuvieron un duro enfrentamiento después de que este fuera a uno de los conciertos de la cantante y ella escribiera en sus redes sociales: la otra noche canté Sorry Not Sorry directamente a uno de los más notables bullers de Estados Unidos. Se sintió tan bien. De eso se trata la canción. Lo siento, pero no siento que hayas estado entre el público viéndome. Hilton subió un video respondiendo a esto y diciendo que en realidad Demi era la buller por atacarlo de esa manera. Además, dijo que la cantante tenía muchos problemas, que lo habían invitado al show porque él no pagaría por ir a uno de sus conciertos y que no estaba al nivel de su ex amiga Selena Gomez ni de su rival Taylor Swift. She's not Taylor Swift, she's not Selena Gomez, and it must not be easy for her. Halsey. La cantante, que se ha declarado abiertamente bisexual, se mostró en contra de la canción Cool for the Summer de Demi y acusó a la cantante de tratar la bisexualidad como una moda y además de hablar de esto como un tabú, ya que en una parte de la canción dice: no le cuentes a tu madre. Aunque esto generó un enfrentamiento entre ambas, con el tiempo dejaron sus diferencias atrás y en la actualidad se llevan bastante bien. ¿Y tú? ¿Conoces a otra celebridad que no soporte a Demi Lovato? Escríbenlo en los comentarios. Le enviamos un saludo a King Ed, que nos comentó: me encanta Demi. ¡Nos vemos!